Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. ambiri alimi athu chimanga chinangalimminda nje timadikira kuti akakolola akachikonzakonza kuti pamene pomuna so ngakhale moisha content madzi mkati mwake achita ngati apungukako kuti pamene timamba kugula so pakali pano sinakhazikitse chikulemeni koma chachikulu chonena kuti tikukhulupirira kuti nthawi yakuti alimi angomaliza kukolola chimanga ife tiyambanso chimanga chimene chikuchigula. ndiye mukaunikira ndalama zokwana 12 billion kwacha zimene zinaperekedwa ku nthambi yanu ya National Food Reserve Agency kuchokera ku ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2024-2025 mwina ndalama zimene zigulira chimanga chochuluka bwanji komanso mwina pa mtengo wanji imene mwina muzigula pa kilogramu imodzi kuchokera kwa alimi? Ifeyo timatengera mtengo wa bomba umene atipatsa kuti tigule komabe pamene mpumalaikapo ifeyo timaonjezerako pang'ono kuti mwina tikhoza kwako pa alimi kuti abwera agulitse chimanga kwathu so mtengo umeneyo sindikhiwa ndine ngati munthu pandekha zimatengera bodi kuti ikumane kupanga mtengo umenewo ndiye bodi izikumana masabata awiri akubwerawa kuti zimenezo zilongosoke koma ndalama zokwana 12 billion ndi ndalama zimene tikapanga maestimate pafupifupi kuti chimanga chokwana 17,000 metric tons tikhoza kutani kugula chokondweretsa tena kuti tikudziwa kuti chimanga chimenezi chikhoza kukhala chosakwanira potengera kuti chaka chathachi tatulutsa chimanga chambiri chaka chonse chathunthu kuthandiza anzathu amene anakhudzidwa ndi namondwe wa Fride kuja ku chigawo chakumwera ndiye chimanga takanga tili kumgogwe tatunthulako chambiri koma chokondweretsa tena kuti choyamba tikudziwa tonse kuti olemekezeka a state president athu Dr. Lazarus Makathethekwera adalengeza ku dziko lapansi komanso kumabungwe ndi maiko kuti dziko la Malawi lili pa chiopsezo cha njala chifukwa cha ngozi ya Cyclone Fride imene yakhudza maboma 23 izi zimatithandizira kuti otithandiza mabungwe ndi maiko agwepo natipatsanso chuma chimene tikhoza kugwiritsa ntchito pogula chimanga chimenechi komanso kachiwiri anzathu aku treasury anduna azachuma adatilonjeza kuona kuti tikagula chimanga ndikupezeka kuti ndalamazo zafika pakuti zatha boma lilokonzekanso kutionjezera ndalama zina pozindikira kuti mpofunika kuti chimanga tigule chochuluka. ndiye poti nthambi yanuyo ndimene imasunga chimanga chimene chikwenera kuti chifikire Malawi mukaunguza tikamwanirapo kuti ya chaka chatha kuzafika chaka chino mvula imene inavumba ndiyosakwanira komanso mwavomereza kuti mtsogoleri wa dziko lino molingana ndi mzimu yana ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti ya chaka chino kukhala njala ndipo ananena kuti ya pa Chingerezi kunena kuti state of emergency kuti ya ndithu anthu otithandizawo agwepo mukuona kwanu chimanga chimene mugulechi chikwanira Malawi pachitike motani? Chimanga Malawi dziko la Malawi lisade nkhawa chifukwa kuti ngakhale tinakumana ni mavuto azanyengo koma kafukufuku akusonyeza ndithu kuti Malawi ambiri akulolako ndithu chimanga aponjapo so ena ayo akolola modutsa muyeso umenewo ndi amene chimanga china tizigula kuchoka kwa iwowo koma chachiwiri zoti tizindikire paja kuli boma lidali ndi masomphenya kuzindikira kuti nyengo imene zikuyendera mwina tikhoza kukhala ndi mavuto pachifukwa ichi linayika mtima kwambiri ndi kukhazikitsa chili pa ndondomeko yolima chimanga pogwiritsa ntchito mthirira ndipo makampani akuluakulu anapatsidwa udindo otelewo anthu enanso mafarmers akuluakulu anapatsidwa udindo otelewo timati tifotokoze tsono kuti ntchito imeneja yayenda bwino kwambiri ndipo tili ndi chimanga chochuluka kwambiri chimene anthu amamega farms alima ndipo chimenecho ndi chimene tikwaniritse kuwonjezera chimanga chochepa chimene tikhoza kugula kwa alimi amene anakhala ngati akolola mochuluka pachifukwa ichi dziko la Malawi lisade nkhawa popeza boma
pang'ono mwina pati vute kuti dziko likhale nchakudya chokwanira. So ma mega farms achita kava mbali yaikulu ya kusunga chimanga ifeyo kunkhokwe. Makambapo za ma mega farms kuthandizira kuti yayi akupezeseni chimanga chimene mukuchigule kuchisunga munkhokwe. Mwina alimi nawonso tupaja amafuna kuti akagulise chimanga kuti mwina apezepo ndalama zija mwina kuthandizira pa moyo yawo komanso mwina chaka china cha zaulimi kuti akhale ndi zokwanira zofunikira pa ulimi umenewu makamaka pa ulimi wa chimanga. Ndi ati kapena kuti mugwiritsa ntchito pali ankhala pakati ma middlemen kapena nokha mupita nokha ku field muchite motani pogula chimanga chimenechi komanso mukuyambira chimanga chochuluka bwanji kugula kuchokera kwa alimi. Za chimanga chochuluka bwanji sichigachule panopa chifukwa chimanga chitengera mmene alimi abweretsere. Ifeyo tilokonzeka kugula chimanga kwa mlimi wina aliyense amene abweretse chimanga. Kwa chimene tukamba chonena kuti alimi atapanda kufikira pa mlingo umene tikufuna ndekuti ma mega farms alipo akwaniritsa gapu yotsalayo. So chitsimikizo nchakuti mlimi wina aliyense amene akhale chimanga tigula. Now pafunso limene mwafunsa loti pakhala ma middlemen timati tiyankhe lena kuti chibwerereni cha boma la Dr. Lazarus Magathe Chakwera 2020 kufikira lero nyengo zonse zimene takhala tigula chimanga silinayikeko mkhala pakati silinayikeko middleman oti azigula chimanga chifukwa His Excellency the State President amanenetsa kuti phindu lizipita kwa alimi amene amakhala kuti iwowo ndapita kugwira ntchito yotukula dziko lino. Munamvanso mfundo imeneyi anatsindika kwambiri pamene amatsekulira msonkhano wa foja kuti phindu lizipita kwa mlimi amene amabweretsa forex muno Malawi. Choncho za middleman tisamakambenso nkhani imeneyo ngati zimachitika kumbuyo ndi za kumbuyo zimenezo pano pakulibe middleman mlimi direct amabweretsa yekha chimanga ku NFRA. Komanso kuyambira chaka chathachi tayamba dongosolo ifeyo lomatsagula misika malo ochuluka mu dziko lino la Malawi mmene ife timayenda kuwagula chimanga mmenemo kuti mlimi kusataye nthawi yobweretsa chimanga ku NFRA. Choncho pamene panofuna mitsindike za ma middleman mu boma la His Excellency Dr. Lazarus Magathe Chakwera zisamakambidwe zimenezo chifukwa sizimachitikeko chibwerereni cha iwowo. Ngati zimachitika kumbuyoko ndi anthu amene wopanda chifundo ndi alimi amene amafuna azameta alimi nkumabela. Tibwere ku nkhani za Nkhokwe malo amene musungire chimanga chimenechi. Taonapo Nkhokwe ya ku Luchenza uko boma la Thyolo kwa nthawi yayitali ikungokhala komanso ku Mzuzu uko muchite motani kuti Nkhokwe zimenezi pamene mukhale mukusunga chimanga chimene chikhale chofunika mzaka zimenezi kubwerazi pakamaka tikaonanso momwe nyengo yachitira muchite motani pamene. Mafunso abwino kwambiri chifukwa ndikomelelene nanu kuti Nkhokwe za ku Mzuzu ndi Nkhokwe za ku Luchenza kugwira ntchito kudutsa zakateni timangireni Nkhokwezo sizinagwiremo ntchito. Vuto limati tikalowetsa chimanga ku Nkhokweko potulutsa chimanga chija chonse chimagayidwa malinga ndi dzimano zachabechabe zimene zinayikidwa zotulutsa chimangacho ndiye zimaphwanya chimanga chonsecho. So atangobwera Dr. Lazarus Magathe Chakwera 2020 ndikutisankha ifeyo kukhala board kumeneko adatitsimikiza kuti Nkhokwe zimenezi konzani ndilokondwa kuuza mtundu wa Malawi kuti Nkhokwe zija zichazakhala kusagwira ntchito pa zaka zopitirira 10 lero zakonzedwa mu zaka zitatu zokhazi zimene Chakwera akhala mboma zakonzedwa ndipo Nkhokwe zimenezi tayamba kale kusunga kwa chimanga kumeneko moti chimanga cha chaka chathachi ku Luchenza tinasunga kwa chimanga ku Mzuzu tinasunga kwa chimanga ndipo chimanga chikutuluka muno bwino osagayidwa. Chifukwa ichi tilokondwa ifeyo nena kuti pa kukonzekera kwathu kogula chimanga chaka chino tiliso ndi space yaikulu kwambiri ya 40,000 metric tons imene taonjezera ku Luchenza 20,000 ku Mzuzu 20,000 ndekuti ndi malo amene ife tinali nawo kale ndi 40,000 yabwerayi tilokonzeka kugula chimanga chochuluka popeza malo tsopano aonjezeka chifukwa cha kukonzeka kwa Nkhokwe za ku Mzuzu ndi ku Luchenza. Asimikizireni Malawi nkhani ija tikhala tikumva kuti yayi mbuyomu zikhala zikuchitika kuti yayi chimanga chasungidwa mu Nkhokwe koma kenako chikamaza nthawi yofunika chimanga chija nkumamva kuti chawonongeka kumamva kuti yayi anakafumbwe ndi zina zoterezo chimadontha Nkhokwezo zimadontha mmenemo chimanga chija chasintha makalala chasintha mtundu sichofunikanso kuti chidyedwe chawonongeka chikatayidwe mwauza zotani Malawi.
tiyemeka kwambiri pafunso limenelo chifukwa adi kumbuyo kuti namva zimenezo kuyambira 2019 umapita kumbuyoko kuti chimanga chafungwa chimanga chaola ndi zina zotere matematiki nene komanso pemwe ndizengerepo mwayo ofotokoza kuti chimanga chimenechi chimati chikafungwa chikaonongeka pokatulutsa chimanga chicha zimamveka kuti potulutsa matulutsa mchabwino chomwe kukhalanso ngati gawo limodzi lofunanso amalawi kwa abela ndipo peza boma la His Excellency Dr. Lazarus Makatha Chakwera ndiwo eni potsogolera bomali akunenetsa kuti zakatangale ayi zakuba ayi timatiki nene kuti kuyambira 2020 kufika pano chimanga ku NFRA cha Mkhokwe tutsindika pamenepo cha ku NFRA Mkhokwe sichinaoleko sichinafumbweko sichinasinthe kalala moti ku NFRA sikudabwere matraki omadzatulutsa chimanga kuti chaola ayi since 2020 ndeti kwatsimikizira malawi kuti ntchito iyi ndimene apresident akugwira kale yoteteza chimanga kuti chisaole ndeti ife ngatanawo amene adavika kumeneko kuti igwira ntchito imeneyi tigwira ntchito yowathandizira monga tagwira kale mu zaka zinayi zapitazo kuti chimanga chisaole ndipo muoneni wekudakha kuti tinapanga chibwana chaka cha 2023 chathachi kuti chimanga boma lagula ndife tizioletsa kuti namondo amene atiwomba wa Second Freedom tidakapanga respond motani koma takwanitsa ngati dziko takwanitsa kupanga respond ndikuwathangatira onse amene akhudzika ndi nyengo zoterezi chifukwa kuti chimanga ngachitsinga bwino kwambiri kunkhokwe ndipo tipitirira kusunga chimanga motero ndi mmene tamalizira kucheza ndi Dennis Kalekeni papa mpando wa board la bungwe la National Food Reserve Agency NFRA kutifotokozera zokhuzana ndi ntchito yogula chimanga kusatira ndalama zokwana 12 billion kwacha zomwe boma mu ndondomeko ya zachuma yayika kuti ligwirire ntchito yogula chimangachi mu ndondomeko ya boma ya mchaka cha 2024 mpaka mkatikati mwa chaka cha 2025. Ine Nthokozani Chipaya wa Hanifa TV.